Allahu akbar. Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni mu gisabisho cyo guhimbaza umunsi mukuru wahariwe intama mu idini rya Islamu na cyane cyane mu baba muri zone Cibitoke komine Ntahangwa iri mu gisagara ca Bujumbura bahuriye mu kibanza catekanijwe ahubatswe umusigiti wabo uri muri iyo zone. Abahurikiye muri iryo dini rya Islamu mu gitondo ca kare cyo kuri wa kabiri batorokana bava mu mihinga itandukanye, baba abagabo, abagore ndetse n'abana babo, aho wabona ko baza bashajije nk'abiteguriye umunsi mukuru. Cheick Zuberi, umwe mu ndongozi z'umusigiti uri muri ico kibanza cahimbarijwemo uwo munsi mukuru muri zone ya Cibitoke, atangura asigura amamuko y'uwo munsi mukuru n'igituma nabo bawuhimbaza. Uyu munsi mukuru witwa Eidul Adha cyangwa Eidul Nahri. Ni umunsi abayisilamu dukoranya ahantu hamwe guhimbaza igikorwa yakoze intumwa y'Imana yitwa Abraham, igihe Imana yamuha ikigeragezo yuko yokerera umwana wiwe ngo kuyegereza imbere y'Imana. Imana imaze kubona yuko iyegereje kubwiwe, niho Imana yacimanura intama iva mu ijuru aba arayikereye kubw'umwana wiwe. Iyo ngenzo rero natwe gushika uno munsi n'umunsi w'umuhera tama tugenderako kugeza aho Imana izotwakira. Mu ncamake ni umunsi wo gukerera imene cyangwa intama cyangwa n'ibindi byose birekuriwe inka gukerera k'uyu munsi. Mu ncamake ni uwo munsi ukuntu uvuga mu dini ya Islam. Nyinyi kina mama mnaambiwa na Mtume katika hotuba yake hiyo, msithubutu kuingiza yoyote katika nyumba ya mume wako pasina kuwa na idhini yake. Mu butumwa nyezina bwatanzwe ku izina ry'abayisilamu bari muri ico kibanza bushikirijwe na Imamu Abdul Kudra, Cheick Zuberi cyo kimwe n'aba bakenyezi bavuga ico bwari bushingiyeko n'ico bwabunguye. Bwatanze bwari bwerekeye ku bintu bibiri nyamukuru. Ikintu cya mbere, apre yaho duhejeje gukerera izo nka cyangwa imene n'intama, ico idini itubwiriza dutegereza kugabura ijya nka twakereye muri parti zitatu. Parti ya mbere ni iwacu twebwe twakereye, iyindi ababanyi bacu abayisilamu n'abaja dasangiye idini, hama iya gatatu dubahereza bajya banahonikora batishoboye. Hama ikindi nyamukuru cyavuzwe ku butumwa bw'uyu munsi ngaha anye kuri Eid al-Adha nuko abantu bose bubase umugabo ategereza kumuha umugore wiwe n'umugore akubaha urugo rw'umugabo wiwe. Mu ncamake nuko, kandi ibyo nivyo Qur'ani idutegeka buri munsi mu buzima bwa misi yose. Ubutumwa twashoboye kuba turonka kuri uno munsi ni ubutumwa buduhimiza kuba dushobora kuba tubaga kubera Imana, aho mu gitabo cy'Iranda Qur'ani bavuga ko Imana yahamagariye Aburahamu kuba atanga ikimazi ku mwana wiwe Ismail. Mu gihe yagira kugira ngo amutange ikimazi, Imana iraheza imuha intama abariyo ashobora kuba abaga. Arico cibutso ni nk'umugenzo ku idini ya Islam, ni umugenzo ku idini ya Islam. Ubw'islamu budusaba kuba dukundana. Ubw'islamu ni urukundo n'amahoro. Nk'uko dusanzwe tubana n'abandi mu kibano, tubana neza, turaza kuba tusangira nabo tudasangiye amadini, na cyane cyane tubahe akararore keza kugira ngo bashobore kuba bashima ibyo dukora, na kanatsinda bamwe bashobore kuba binjira mu idini ya Islam. N'ababanyi n'abagenzi bose twese mu gusangirira hamwe niko idini bitwigisha. Sangira n'ababanyi n'incoreke abayisilamu n'abatari abayisilamu bose mubaye. Kuri twebwe ni umunezero munini cyane rwose kuva kuri twebwe abakenyezi, twibutse nk'uyu munsi wa none, umunsi w'imigisha kuri twebwe n'abandi kandi abatazi uyu munsi ntibawuhaya ntibawuzi, mugabo twebwe tuwuzi, tuwufitiye ibyishimo binini cyane rwose. Buryo nakufise uragatanga kubw'Imana, ikibagwa tukabaga tugaha abagenzi, abajirani, kugira tuvuge
ababanyi tuvuge mu Kirundi ngombwa akufise kose mu munsi utegerezwa kugasohora kugira Imana itondere tubigisha kuko tuba twibutse umunsi mukuru wa twebwe abakenyezi n'abana bacu mu bisanzwe. Indongozi za Islamu muri iyo zone ya Cibitoke iri muri komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura zikaba zaboneyeho akaryo ko guhamagarira abayoboke babo gutanga intererano kugira ngo hubakwe ibitaro vy'akarorero muri iyo zone nyene vyegukira idini rya Islamu.